Rosulor ma Amina zibá asé, íba feçor loi kekka acá zaba goille. Matár uottún faik ókkol no diyaito, osse faike agile matár maze, ma Aminar matár maze kesor foribo buli ijjot hare goitto de? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore. Óite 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 Rosulor ma zibá Amina asé, Aminaye sópponot dekédde, feçor maze zibá bacca asé, bacca íba fura ummotor sordar bonibo, alhamdulillah. Rosulor bafor nam ki nam hoilam ze? Abdullah. Abdullar bafor nam ki nam? Abdul Muttalib. Abdul Muttalibe nizor fua Abdullare, yani Rosulor bafore, Modinar maze házuralla fathai de somor maze nizor baf Abdullah duniyaittún entekal óiye goi, inna lillahi wa inna ilaihi صلى الله عليه وسلم يوم أحد، أرأيت إن قتلت فأين أنا؟ قال في الجنة. فألقيا تمرات في يده ثم حتى قتل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Muazzaz hazirin, hazrat ulamaye keram wa murabbiyan ezam wa juwanan Islam, mere muhtaram buzurg dosto, mere pordanoshi ma aur bahino, Allah pak porwardegar alomor bentaha cukuriya, osimana meherbani, ze Allah Robbul Izzote añára hodún tuta futa gorib guruba musafer muhajer mozlum bái beradar ókkolore Allar din imani hotá ókkol hoibálla ar fúnibolla mouka goijjé de yián Allah Robbul Izzotor bentaha cukuriya, alhamdulillah. Allah hoiyaré mohós hoiya no banai, fúnaiyaré mohós fúnaiya no banai. Hoiya ar fúnaiya duni fatire amol gorí jonnotor giros boni zaibálla bekkúnore toufik nosib formok. Allahumma amin. Ar moksod hono iyót aiyóre onoráre kessú hoón no. Ar dene ar bane zun boiccé, alhamdulillah, summa alhamdulillah, onorár dil itminan fán gorí onoráre hotábattára Kuran hádisor roccír mazé hoibó. Toi taham kessú cómot ustador icára mozin onorár muntún diyan ekkán hotá hoibólla sair, sáñte sáñte onorá dua gorón, hoiyar zubanottún en hotá ókkol bair gorók, ze hotár duara hoiyar fúnoiyattún amol goríbolla ekkán mouka. Ar mouzu óibo de Rosulor kessú zibonor sombonde. Incállah, za aiccí ar za bair kule así, onorá hom cómor mazé cómore kodor gorón, muilloman tokorir ókkol goríbo. Ar uzur asé, ar beci cofike ustaz, Zunor uzu, cera uzu sailé añárattún agor sobok foijjílam de hotá monot fore. Cáyere hoiyé fán, قاعدہ اردو کلمہ اور قرآن کا سبق، امتحان ہفتہ میں دل تھرتھرانا یاد ہے۔ شام کو تفریح کرنا ایک نئی انداز سے، کھلکھلانا، شعر پڑھنا، وہ زمانہ یاد ہے۔ Aijja ustad ókkol zodi cera sailé, ustador boiçókot mazé boilé, ustade boi boi nizor fuaindor moto ador doya gorí, rahmotor nozore sai sai sobok ókkol foraito de bekkín monot uçé. Ar dua goró añárar ustad ókkololla. Allaye mozid hayat dan goré fán. Ar sáñte sáñte duniyait de ar ahérator bálai nosib ó fán. Rosul sallallahu alaihi wasallamor nam óilde añára zani Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Rosulor nam ki nam ze? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Rosulor bafor nam óilde Abdullah, dadar nam óilde Abdul Muttalib. Rosulor maar nam óilde Amina, nanir nam óilde ki nam? Rosulor nanir nam ki nam? Rosulor nanir nam óilde Fatema. Ki nam ze? Fatema. Rosulor nanar nam ki nam? Rosulor nanar nam óilde Wahab. Ki nam ze? Wahab. Rosulor nam Muhammad, bafor nam óilde Abdullah, dadar nam Abdul Muttalib. Dadir nam ki nam? Rosulor dadir nam óilde Barra. Ki nam ze? Barra. Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor ma Aminar feçor mazé zettót mazé óiye, feçor mazé loi ma Amina Mokkar zomin, konkor ola, fattór ola, Rosul feçor mazé tákite Rosulor amma zan rasta bái añçi zaibar somot mazé fattóri zaga, konkor ola zaga, muinna muinna fattór ókkol. Ó feçor mazé Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, maar zodi thengor mazé fattór furile feçor mazé hon asé? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoctó faibo de tolla. Zinniki muinna muinna fattór ókkol accíl, fattór ókkol Allar hókume mombattir dhoilla hori zaitoi, subhanallah. E Rosul hoñtte táite, hoçé táite, feçot táite. Rosul feçor mazé loi, Rosulor ma Amina ziba asé, íba feçot loi kekka aca zawa goille, matar uottún faik ókkol no diyaito, osse faike agile matar mazé, ma Aminar matar mazé kesor foribo buli izzot hare goitto de? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore. Óite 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 Rosulor ma ziba Amina asé, Aminaye sopnot dekédde feçor mazé ziba bacca asé, bacca íba fura ummotor sordar bonibo, alhamdulillah. Rosulor bafor nam ki nam hoilam ze? Abdullah. Abdullar bafor nam ki nam? Abdul Muttalib. Abdul Muttalibe nizor fua Abdullare, yani Rosulor bafore, Modinar mazé hazurolla fathaiye de somot mazé nizor baf Abdullah duniyaittún entekal ói giyói, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. دندہ دندہ لعل آب والے دن چھڑا ہوا، کس پہ در پہ جا کہیں گے تیرے در کے ماسوا۔ Feçottú te hon duniyattú furai giyé goi, baf furai giyé goi. Yar bade Rosul zedin naki duniyar zobinor maze foida óiye, bout lamba wak gótona asé. Rosul Robiul Awalor 12 tarik hoile ho, 9 tarik hoile ho, zedin naki zominor maze foida óiye, edin zominot foida óibar sáñte sáñte mulko Faresor maze hodún fuza goritto de oin nitti zalat tákito, mulko Faresor oin bole nifi giyé goi, subhanallah. Zominot foribar sáñte sáñte Rosul feçot tákite muinna fattór mombatti dul hori zaitoi. Rosul feçot tákite faik foicca óiye matár uottún noçi aito, corman goitto de izzot, corman goitto de hare, izzot goitto de hare? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore. Yar bade Rosul zominot foida óibar sáñte sáñte mulko Faresor oin nifi giyé goi, subhanallah. Rosulor dam ekka ekka asé naki bout beci asé ze? Rosul zominot foida ónor bade Rosule foila cúrur maze dud háiye ma nizor ma Aminattún. Yar bade ziba Suwaiba bandi asé, Abu Lahafor bandi Suwaibattún dud háiye, ya hozonottú háiye, duizonottún. Mokkar ekkán dostur accíl de, thúmzeng accíl de, nizor maye fuare dud no hábaito, ar uggwá daima dóriyore dud hábaito. Dudor fuain ekkán zagar maze loi zaito. Endilla dudor fuain ola ma oinde aiyore dudor fuaindore loi zaibolla aito, take nizor fuaye yó dud hái faitto, ar uggware hábaile kessú dam faito. Óite óite Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore ze zagar maze dud hábaibolla ma ókkoler fuain loi zaibolla aiyér, e zagar maze Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore honókiya dud hábaibolla loi zaibo né hoi zaga yíanor maze loi giya. Maiyafuain ókkole dudor fuain ókkol talac gorí gorí, talac gorí gorí loi zar. Rosul sallallahu alaihi wasallamor dhake ai. Rosulottún baf nai hoile dud hábaibolla honíkiya kobul no goré. Ke kobul ká no goré? Baf no tákile fuain cóindottún hamoinna táke né? Góror maze hamani nai. Hamani no tákile fuare yó uzorot di no faribó. Thiañ foicá bec no faibó de tolla dud hábaibolla honíkiya no niza. Taifottún uggwá dai Bonu Saad hoi gucthí. Ze zagar maze fuain dud hábaibolla loi zaibolla aiyé zaga, e zagar maze tarar fuati Halima Saadiya nizor fuaindolla boli fuaindore, nizor uggwá dudu fua asé Abdullah, fuain no tákile ar uggwá fuare kengori dud hábaibo? Íba có dudor fua loi zaibolla aiccé. Baitta hotá Halimaye dudor fuain loi zaibolla aiccé. Rosulore honíkka no nizar de kiyólla, baf nai de tolla. Tará miya bibi mocuwara gorí hoó de añára hom se hom ibá óile loiya nan hoi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore dud hábaibolla boli kobul goijjé, loiyé. Ziba Halima asé, Hozorot Halima Saadiya rodiyallahu taala anhar fuar nam ki nam hoiyé? Abdullah. Mattún oddúr dud nái de, fuaye ratiya fet bóri zodi dud hái no faille, raittó thiya fuayo hande, fua handile mayo gúm zai no fare, aram gorí. Ma fua hono raittar age aram gorí gúm zai no fare. Ze thaimor mazé Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore dud hábaibolla bóli loiyóre zettór mazé Hozorot Halimar dudor mazé baçor mazé lagai diyé, Allar torfottún dudor baçor mazé furzur dud diya cúru goijjé, subhanallah. Añí ayat foijjí de baiththá gorí, Muhammadur Rasulullah, Muhammad Allar Rosul. E Muhammad íbaya, zibá mare dud hábai, nizor maye foila dud hábaiye, yar baade suaibaye dud hábaiye, yar baade ya hone hábar, Halimaye hábar, Halimattún age dud beci accíl né hom accíl? Hom accíl de tolla fuaye gúm zai faittó né no faittó? Fuayo handitó, mayo gúm zai no faittó. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore zettór mazé baçor mazé, dudor baçor mazé lagai diyé, Allaye furzur dud ana cúru goijjé, Rosul ó háiye, nizor fua zibá Abdullah asé, Abdullah hái, ma fua aram gorí gúm giyé, subhanallah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad Allar Rosul. Yar baade nizor fúañijja aijja accíl de uwá zun suwari januar ókkol asé, muta thokora, ítara beci duñri fare, áñçi fare. Hozorot Halima suwari januar zibar uore suwar óiyore aiccé. Uggwá leça gadani, ibá leça áñçiyo hom fare. Fuain ókkol loi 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 ore zaga ze zagattún dudor fuain lo, zaga yanottún nizor góror mazé giyé goi. Hozorot Halima zettór mazé dudor fua Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore loi górot zar. Age giyé goi de, ítarar age góror mazé foóñiccé goi, subhanallah. Zibá niki leça gada, gadani accíl, ibáre Allah Rabbul Izzote modot gorí muta thokora banai diyé, furzur solibálla ekkán toufik diyé, ziyanor dara Hozorot Halima nizor góror mazé ítarar bekkúnor age foóñsi giyé goi, alhamdulillah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad Allar Rosul. Añára en barik nobir ummot. Honnúa hondilla nobir ummot bái añára? En barik nobir ummot de, ze nobi feçor mazé tákite Allar ekkán modot loi ar rahmot loi mumbattir dhoilla fattór ókkol horai felaito. Allar rahmot loi feçot tákite faik foicce nodda dhiyaito, mare izzot goittó de, kiyá feçor mazé Muhammad asé de tolla. Rosul zominot foida óbar fúañti fúañti mulke Faresor oinni fige goi. Eke baade digor Rosule baçor mazé gal lagai dibar fúañti fúañti Allah mar sinar mazé dud furzur gorí diye, subhanallah. Óite óite zibá suwari januar asé ibáre foijjonto tez gorí diye. Óite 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 nizor fua aram gorí gúm zai no faitto de, niza zibá nizor zati fua, ibá foijjonto fet bóri dud háfan gorí diye, subhanallah. Ar endilla barik nobir ummot none, Muhammadur Rasulullah. Góror mazé giyé goi ela. Yar age zin niki januar ókkol accíl, Januar ókkol uñne bála gorí kér hái no faittó, kér hái no faille fet no boittó, fet no boille ziín niki dudor goru ókkol asé, goru só, sóol só, uñne dud bála gorí hái no faittó, kér no faitó de tolla. Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam loi zedin niki góror mazé foóñiccé goi, edin lóti Allaye gaiyar ular mazé dud ani ani diya cúru goijjé, ziín niki dud háde januaror ular mazé dud ani diya cúru goijjé. Subhanallah. Allar kér rahmot deikkó na ze. Dháhor dhuhór maincé hoó bóle, hóde Hálimar ziín niki januar ókkol asé, ítarare ze kílor mazé sora, añáre uno eçe loi zai soraiyó goi na, táke kér hái faille dud ódde añárar gúnottún faibó. Ítara uno loi zar, ítara uno loi zar, bekkún loi zar, kéro eggín hár. Górot ai saile Hálimar gaiyór ulanot, januaror ulanot dud asé, ítara unor mazé dud nái. Hálima de rahámot hon dóicce? Muhammadur Rasulullah. Rosulor ki loi? Borkot loi januaror ulanot foijjonto rahámot aigiyé goi de. Subhanallah. Rosul zettór mazé 2 bosór furaiyé, Rosule dud mutamut mattún hotodin háiye? 2 bosór. Rosulore dud hána bondo gorí felaiyé, Rosule foila cúrur mazé awaz diyé de, awaz ibá ya. Rosule foila cúrur maitté de ibá ki? Añárar góre duare fuainde foila cúrut gail cíke de, bekkúnor age gail di zane de. Rosul sallallahu alaihi wasallam zette 2 bosór óiye, foila cúrur mazé mat furibar sáñte sáñte awaz diye, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi hamdan kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Bekkúne foro. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi hamdan kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Rosule 2 bosór za táite zodi eddúr lamba gorí hoi faille, fori faille, abar gar Hérar mazé zette Ikra nazil óiye, Rosule hoódde, "Ana biqari, añí fori no fari, añí fori no zani." Tofsiror mazé añí fori no zani en hoóttur bare añí fori no fari hoóde hotágan beci sóiyi beci bóle. Ín hoçiyar hotá, zette Rosulor uore Kuranor ayat nazil óiye. Añí fori no zani hoódde yián óilde añí ekdom no zani. No zani yián no aiyé, 2 bosór za táite hoddúr lamba ebarot foijjé de ibáye, añí fori no zani, en hoilé háçer né. Yián uattú aró beci sóiyi óibo de añí fori no fari. Fori no fari hoilé mesal hondilla, cagirit fuain ókkol hodúnore zodi waz forat dile, fonná forat dile, huzur, añáttu dhor lagedde ze, añáttun mamaye górot zaito hoiyé de ze, báiye hospitalot bótti óiye de ze, hári ki nekkán no. Kiyá huzuror muúntun hoité dhoradde tolla fori no faredde. Ossé fora foribó bóli, ossé gora foribó bóli, fori no fari. Kiyá? Ekkán nizottú bare dhoóñr de yíanor izzotor ekkán, háibotor ekkán dhor asé de, yíanolla fori no fari ziyán asé, yían sóiyi beci. Te táham añí kiyá no zai, añí hono eto boro moloi sáb no, fori no zani ziyán hoór yáttu bare fori no fari, yían mani goille sóiyi beci óibo. Rosulor boc ho bosór óiye? 2 bosór óiye. Yar baade zin asé, Allah oinno din zodi cómo dile, Mouka óile ar Allar cámile hal óile incállah hoiyúm. Añár thaim eddúrot céc. Rosulor nam Muhammod. Rosule zin itihas hoilam, e itihas ín fúniyóre Rosulor beci dam asé. Añára Rosulor ummot hísabe añáraró beci dam asé. Acá gorí Rosulor endilla zin itihas hoilam hás gorí ín fúni nobir ummot ókkolor dam de yíano buzí. Dami nobir ummotottún hondilla dami gorí sola foribó, e jiníssan báfi sintiyóre iman ar amal fit gorí duniyaittú zebálla bekkúnore toufik nosib formok. Añár hotáttun onora zodi lorasorar mazé hoctho faiyón dóile añí onorattú maf sai. Wa akhiru